þetta er semst að 22 í viku 3 uh, við ætlum að fara að slá um gögn um sveitarfjöla í Íslandi þetta eru ymsveru upplýsingar um sveitarfjöla sem ég vil koma í SPSS til þess að ég geti kanna þar uh, samband uh, stærðar sveitarfjöla og hvort uh, sveitarstjóri sér kartlega að kona oft þegar við erum að vinna með SPSS þá erum við að vinna með upplýsingar um einstaklinga prófengun, mæling á hvíða, einhvers konar einkenni á einstaklingum, þá er hver einstaklingur hér með sína röð. Það er ekkit sem stoppar okkur að líta á sveitarfjölusum einingar, löndsum einingar eða hvað annað sem okkur hef, við hefum áhuga á og er hægt að líta á sem uh, skildgreindar einingar. Samakvortuð sem er einstaklinga eða sveitafélög þá er mjög gaglegt í allir þessuna vinnu að setja einhvægt númer á einingarnar dæmi með einhvægt númer er kennitala það er engi með sömu kennituluna þess vegna er hún einhvægt það er engi með sömu kennituluna og ég og í íslensku stjórnsýslu þá hafa sveitafélög fengið númer og það númer virkar ágætlega sem einhvægt númer á Uh, í einslætti sem dæmið þá sjáum við hérna að kópa og spara með númerið 1000 eh, ég ætla að slá þessi númer inn sem tölustaf eh, mjög svipað á uppsetningin er hérna í Excel þá er hvert, hvert sveitafélag með sína línu hver breyta með sín dálk við sjáum hérna efst í Excel hafa verið sett nöfn á reynóri breytuna þannig sem að ég ætla, þetta er aðeins öðru vísi SPSS að efst hérna að lína hér, það sem sjáðu var þar kemur nöfnið, e, ég vil tóma gangna skrá og ég ætla að sklá út e, það sem ég þarf að byrja að gera er að finna hérna nöfn fyrir breytuna e, í eldri útgáfum SPSS þá voru mjög stranga reglur um hvernig nabn mátt að vera það mátt að vera hámark áttastafir engir íslenski stafir e, breytuhettim á aldrei hvorki nýjumni eldri útgáfum byrja tölustaf e, ég hef reynd að vennja mig á að nota stutt breytuhetti það auðvöldar allar vinnu setja mér og stundum þarf ég vinna í eldri útgáðum SPSS þá getur verið þægilegt að breytu heitin séu ekki lengri en átt á staðir e, nafnið það eru ímis kerfi sem er notuð ég ætla að nota hérna eitthvað sem að er lísandi við getum svo sem nota það sem kemur frá þeim SVAF FNR sveitafélagnúmer e, ég ætla að nota þetta sem ég ætla að hafa þetta sem tölubreytu við reynum eins ofta við mögulega getum að hafa breytur í að spjæsast sem tölibreytur eða númerik þá sínum við að það eru til fleiri tegundir scientific notation er uh, einhvers svona veldistátt eh, við notum stundum string eða textabreytur og annað ætlum við ekki að nota í þessu námskeiði þannig að við erum ímyndst með numerik eða string við e, höllum að hafa þetta sem numerik e, við sjáum hérna sveitafélanumerið er heil, heil tölustafur á bylinu 0 til 8722 það er aldrei aukastafur þannig að við þurfum ekki að taka fara á pláss fyrir aukastafi það er fjórir við, það er, við þurfum ekki að taka frá flera en fjóra tölustafi 8, 7, 2, 2 er fjóristafir í gamaldaga þegar að disk pláss eða geimsli pláss var mjög dýrt þá skiptið þetta mjög miklu máli í dag þegar við erum að vinna með lítil smá gög sem er ekki gríðilega stór og diskplásir orðið mun mun ódyrra hvert uh, kilobætt eða megabætt þá skiptir þessi stilling minna máli þannig að það verður ekki tekið stramt á því þó að einhver nefnandi myndi ganga frá gangna og þú segja átta stafir, átta tölustafir teknum frá fyrir sveitafélagnúmer þegar fjóri dög e, það sálur sér ágættis venja að verður ekkit að taka frá allt alltaf mikið. Leipurl er nánæri útlistun á þessu hérna. Uh, uh, þegar við sjáum þetta hér, þá er mjög öðvöld að sjá að þetta er sveitafélanúmer. En setja mér þegar við erum búin að loka þessum glukka, þá getur við, þá er mjög gaglegt og þetta er raun og veru skilta að setja nánæri útlistun á breytuhýttið. Við ætlum ekki nota value labels hérna, í, á þessa breytu núna Missing á ekki við í þessu dæmi Columns styr, styr hérna, styrli hversu stórt plus breytan tekur í þessum hérna klukka eh, Ef við færi bendilinn hérna milli breytana þessara breytu og þessa sem að kemur hérna eftir og spellinnið músan hafnum þá getur við að dreyja þetta svona út og stækka þetta eftir vild þá sjáum við að columns hefur hækkað þannig að þetta er tvaðir leiðir að sama markmiði nú mingar ég þetta aftur hérna það er ímsan leiðið notaðið til þess að slagum gagnin ég er ætla að nota svipa á leið